medaleczko dostała mama z córeczką. Dziewczynka czerwony kolor lubiła i w kółko czerwoną czapeczkę nosiła. Nazywamy ją czerwonym rachunkiem. Śleczna ona nie była, w kółko się tylko zmieściła. Czerwony kaptorko! Chodź tutaj, moje kochanie! Mam dla ciebie bardzo ważne zadanie! A jakie brzydkie zachowanie, współczuję jej mamie. Dość już tego, jesteś wilkiem swojego. To działa. Dzień dobry, śnieżna dziewczynko, porozmawiam z nauczycielką. Po co ty na gadanie? Uciekaj, bo zostaniesz na mnie. Uciekam i wiem, co zrobię. Pójdę do babci i wszystko jej opowiem. Popór! To tam? To ja, czerwony kapturek, przynoszę ci lekarstwa. Trochę ciasteczek zjeść musiałam, bo się strasznie nadbiegałam i strasznie zgłodniałam. Zjadła wszystkie. Ty mi tu magnifika, po zdjęciach naleśnika. Prawdziwej bajce czerwonego kapturka się połyka. Zęby mi rosły, a także pazury, by szybko cię złapię i odbiorę ze skórki. Czerwony kapturku, podejdź tu szybko i przyleknij być grzeczną dziewczynką. Nie zmieniaj się, babuni miła. Chcę, żebyś dawno babcią była. Kochamy cię, kapturku, szczerze. Ja w to wierzę. Ja wierzę. Dzień dobry! Nie wołam Gajowego do pomocy. Jestem gotów w dzień i w noc. Już się wszystko wyjaśniło i szczęśliwie zakończyło. Wiele zrozumiałam. Przyrzekam 100 razy. Od dziś będę dobra, grzeczna i wszystko wykonam od razu. Nie będę już nigdy złośliwa, a tym bardziej niecierpliwa. Będziemy się cieszyli i w zgodzie razem żyli.